l'avenir le Seigneur during the battle of Armageddon. Pendant la bataille d'Armageddon. You'll see the great power and majesty of the Lord as he comes. On va voir grande puissance, majesté le Seigneur est venu. He comes to take his lordship over the earth. Il est venu pour prendre dominion sur la terre. He defeats the armies that surround Israel. Il gagne toute bataille contre l'armée qui était entourée Israël. And I want you to open your mind into a vision. Moi, je voulais ouvrir l'esprit ou non vision. Let's read verse 3. Habakkuk chapter 3, Chapitre 3, verse 3. verset 3. Who would read? Turn around, read them loud. Get a microphone for Brother Stern. Parlez au micro. Lili. This is about the coming of the Lord in power. Ça, c'est d'avenir le Seigneur en puissance. To take his place as Lord over the earth. Pour venir prendre place comme roi, le Seigneur sur la terre. I read verse 3. Lis verset 3. For Habakkuk chapitre 3 verset 3. Habakkuk 3 verse 3. Chapter 3 verse 3. Je viens de Kéman. Le Saint vient de la montagne de Pharaon, de Paran. The Holy One from the Mount Paran. Sa majesté couvre les cieux, His majesty, glory covered the heavens, et sa gloire remplit la terre. and his praise filled the earth. Praise the Lord. okay. So I don't know if the people in the booth can pull up a map of Israel. Je ne connais pas si mon derrière a montré en géographie Israël. And it covers the land down to the Red Sea, but Découvrir la terre à partir de la mer Rouge. you can see in your mind a map of Israel going down south. Sous carré dans tête en géographie Israël, qui sont dans le sud. You can see the Dead Sea, Sous carré la mer morte, and that is the land of Esau. c'est terre d'Issau. Esau was a son of Jacob, Esaïe, a brother of Jacob. mon frère Jacob. His people settled south of Israel around the Dead Sea. Peuple était resté bon côté Israël, bon côté la mer morte, And if you go south of la that, mer Rouge. if you go south of that area, that goes down into Mount Sinai, into the northern Arabian Peninsula. Sous aller possible, ou après les bon côté montagne Sinaï, tout près Arabia. And so Teman was a capital city of Esau's kingdom. Demain, c'est une cité capitale littéraire. And here it says God came from Teman. Là, il dit bon Dieu sorti dans Téman. So this would seem like a mystery. Ça apparaît comme un mystère. And it says his glory covered the heavens. Il dit gloire lui couvrit le ciel. And if you go down to verse 7, Sous descend dans verset 7. I saw the tents of Cushan in affliction. I saw the lands of Cush Tant des couchants, in affliction. affliction. Je And the vois dans la curtains, détresse and the curtains, verse 7 of Midian did tremble. les tentes de l'Éthiopie. So you could read that verse 7. Sous Cali verset 7. Et verset 7. Yeah, turn around to the Verse people. 7. Virez where peuple là. Let's see. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie. Et les tentes du pays de Madian sont dans l'épouvante. So we have the glory of the Lord appearing, Nous avons gloire le Seigneur qui paraît.
around the Dead Sea. tout près la mer des morts, la mer morte. And we see the glory of the Lord going south into the Arabian Peninsula Nous voyons la gloire de Dieu qui va le sud, pour côté la mer, in the land of Midian dans la terre médienne, by Mount Sinai. tout près montagne Sinaï. This is something we've never seen before. Ça, c'est un bagage que nous n'avons jamais vu déjà. And verse 4, Dans verset 4, read verse 4 for us. sous le verset 4, Verset 4. C'est comme l'éclat de la lumière, des rayons partent de sa main, là réside sa force. So it says that you can see in the vision, you can see the hand of God il dit dans la vision, au cas où, mais le Seigneur, and horns of light coming out of the hand. au cas où, cône, rayon de lumière. So a horn is power, a symbol, a vision of power. C'est une vision de puissance liée. So you can almost imagine a hand, Vous pouvez imaginer une main, lights coming out of the fingers, coming out of the lumière qui hand, sorti dans chaque doigt, il y a une main ça. moving with power. La fait mouvement avec puissance. And this, and with the hand went pestilence. Avec main ça est venu avec pestilence. Verse 5, it says, before him went pestilence and burning coals like fire. Comme du feu. So this is a judgment. Ça c'est un jugement. I don't know if you're able to follow the vision here. M'a connaît sous ka suivre vision ça. This is happening in the time of the Battle of Armageddon. Mais tout ça a passé dans le temps des batailles de Armageddon. I'm going to give you another scripture M'a bon l'autre verset to add with this. pour ajouter sur ça. But in verse 6, Dans verset 6, it says he measured the earth. Go ahead, read verse 6. lis verset 6. Verset 6. Il s'arrête. Et de l'œil, il mesure la terre. Il regarde. Il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent. Les collines antiques s'abaissent. Les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. So what has happened is the armies of the nations of the world have gathered against Israel. Ça qui passé la mais des mondes là assemblés ensemble pour une bataille contre Israël. And they're camped around the Red Sea on down into Arabia. Et ils ont été arrêtés pour côté la mer Rouge, pour côté Arabia. The Lord appears as an angel, Et bon Dieu, le Seigneur paraît comme un ange, as a hand of light, comme une main de lumière, with horns of power coming out of his hand. avec cône qui a une puissance qui paraît sortir dans la main. And upon these armies are pestilence and coals of fire. Et puis dans le temps, la main ça a une pestilence avec un char qui a du feu là-dedans. Destroying the armies that have come up against Israel. Qui a détruit la main ça qui formée contre Israël. You follow my vision so far. Est-ce que vous avez suivi vision jusqu'à présent? Let's go to Isaiah 63. On allait dans Ésaïe 63. I'm talking about the glory of the Lord coming in power to take his kingdom. m'a parlé de la gloire du Seigneur qui vient dans la puissance pour le prendre royaume. Let's read verse 1. On lit verset 1er. Ésaïe 63, verset 1er. Il y a celui-ci qui vient des dons, de Bosra, en vêtements rouges, en habit éclatant, et se redressant avec fierté dans la plénitude de sa force. C'est moi qui ai promis le salut, et le pouvoir de délivrer. Okay, verse 1. Thank you.
Okay, so Isaiah sees a similar vision, Esaïe wè yon vision qui même genre. and he starts, who is this coming from Edom, from Esau? Li di ki sa kap soti nan Esaïe. This is the same vision that Habakkuk saw, the Lord coming from Teman as a hand. Sa Ibakik te wè leseye kapi nan teman koman men. As a hand of power and light. Koman men ki gen puissance ak lumière. And it says that the Lord has dyed garments, that they're colored red. Li di leseye chanje kouleur. Et plat li fè retourner rouge. Read verse 2. Li verset 2. Verset 2. Pourquoi tes habits sont-ils rouges et tes vêtements comme les vêtements de celui qui foule dans la cuve? So it says that the Lord, his garments are dyed red with blood. Li di leseye rat point li vin tourner rouge avec sang. And he's treading the winepress of the wrath of God. La gade pipile de ravage leseye. So we see the Lord appearing as an angel first in the land of Esau against the armies, destroying the armies coming against Israel. Nou wè leseye paraît comme un ange pour détruire l'armée qui contre Israël. Read verse 3. Li verset 3. Le verset 3. J'ai été seul à fouler au pressoir, et nul homme d'entre les peuples n'était avec moi. Je les ai foulés dans ma colère, je les ai écrasés dans ma fureur. Leur sang a jailli sur mes vêtements, et j'ai souillé tous mes habits. Oh, it says the Lord did this alone. Il dit leseye fait ça pour contre lui. This is not the armies of Israel destroying these enemies. C'est pas là mais Israël qui a détruit l'Israël. This is something Jesus personally did himself. Ça c'est un bagage Jésus fait personnellement lui-même seulement. Comes in great power, Il vient à grande puissance, wiping out whole armies, détruit en bonne l'armée, all the way from the Dead Sea all the way down into Arabia. jusqu'à sorti dans la mer des morts pour arriver jusqu'à Arabia. And as verse 4 says, the day of vengeance is in his heart. Verset 4 dit jour vengeance